Wow, lihat teman-teman. Di sini ada si gajah dan si jerapah teman-teman, sedang memakan rumput ini teman-teman. Wow, dia akur. Wah, keren. Wah, makan rumput yang banyak ya teman-teman. Ayo masukkan ke dalam keranjang teman-teman. Nah, ini si gajah. Masukkan lagi ke dalam keranjang. Ayo kita cari lagi teman-teman. Wadidaw, lihat teman-teman. Di sini ada si mobil ambulan. Biasanya kalau ada mobil ambulan seperti ini, ada kejadian sesuatu teman-teman. Wah, ayo kita percepat mobil ini biar cepat sampai tujuan teman-teman. Ayo kita masukkan ke dalam keranjang dulu. Wow, lihat. Wah, lihat teman-teman. Bener kan kata kakak? Di sini ada kejadian. Akan ada pertempuran teman-teman. Wow, di sisi yang satu ini adalah si monster teman-teman. Wah, anggotanya ada si macan, si dinosaurus, si ular, dan si buaya teman-teman. Sedangkan di sini ada si Ultraman kecil teman-teman. Wah, dia memimpin dengan si mobil pemadam kebakaran teman-teman. Di belakangnya ada tank baja sama si pesawat pengangkut tentara teman-teman. Wow, dia memperebutkan apa teman-teman ya? Pasti ada yang diperebutkan sama mereka teman-teman. Ayo kita amankan satu persatu teman-teman. Ini si macan teman-teman. Giginya lihat. Mantul. Wah, kalau yang ini si dinosaurus teman-teman. Warna hijau. Lihat durinya. Wah, serem ya. Nah, kalau yang ini adalah si ular hijau teman-teman. Lihat, si ular hijau. Ayo kita amankan si buaya. Sini kamu. Ini buaya nakal banget ya dari kemarin. Masukkan lagi ke dalam keranjang teman-teman. Wah, ada si robot yang sedang akan mengeluarkan senjata laser teman-teman. Wah, keren. Masukkan lagi ke dalam wadah teman-teman. Wow, lihat teman-teman. Gagahnya si Ultraman kecil. Dia menaiki mobil pemadam kebakaran. Wah, keren. Wah, posisi sedang menyerang teman-teman. Lihat tangannya. Mantul. Masukkan ke dalam wadah teman-teman. Nah, ini lagi si mobil damkar. Keren. Nah, kalau yang ini adalah si tank baja teman-teman. Wow, mantul. Tank baja akan meluncurkan senjatanya teman-teman. Mantul teman-teman. Nah, kalau yang ini adalah si mobil si pesawat pengangkut teman-teman. Wow, keren teman-teman. Apa yang dia perebutkan ya teman-teman? Ayo kita cari lagi. Wadidaw, lihat teman-teman. Di sini ada mobil peluncur roket. Wah, keren. Kayaknya dia sedang berburu mobil roket ini teman-teman. Wah, kerennya teman-teman. Wah, kakak beruntung. Ayo masukkan ke dalam wadah teman-teman. Wah, mainan baru teman-teman. Jadi kakak udahan dulu ya, karena mainan ini udah semua di wadah. Dadah. Jangan lupa untuk subscribe ya teman-teman.